tere tulemast tagasi, head vaatajad. Täna on teie jaoks laupäev, meie jaoks on teisipäev, mis tähendab, et täna on vastlapäev. Nii et... Head naistepäeva. Jah, teil on naistepäev. Jah, võt, ma üldse ei jõudnud nii kaugele mõelda, nagu mehed ikka. Nii et kõigile siis ilust naistepäeva. Sa ärkad hommikul üles vaatad, kust lilli saab täna? Tegelikult ikkagi eelmisel päeval juba saan hakkama sellega. Ja täna siis sööme vastu kuklit ja lähme vastu liugu tegema. Ja kui keegi tahab teada, et kuidas vastla liul nagu kõige parem liug saada, siis siin all või seal üleval, vist seal üleval Karoliine kohal, seal on väike lingike ja klikkige, Raid näitab teile seal, kuidas teha kõige lahedam vastlakelk ja kontrollib sellega võistluses nagu tõsiste vastlakelgutajate vastu üle. Nii et siis saate teada. Ja. Mul on siuke mure. Nagu märts. 3. märts ja käes on vastlapäev. Minu meelest meil on juba 4. märts. Vabalt. 4. märts ja käes on vastlapäev. Ma ärkan hommikul üles ja vaatan, mis kuupäev on lisaks kõigele muule. On 4. märts ja käes on vastlapäev. Ja mul oli kogu aeg siuke arvamus, et vastlapäev on veebruari teine teisipäev. Päriselt. Ja nii palju, kui ma olen inimestega rääkinud, siis nad nagu fiilivad seda, et see tundub nagu õige. See on siuke, minu füüsikaõpetajal oli selle kohta siuke see, et terve mõistus mellab. See tundub õige, aga me võiks läbi käia selle raja, et millal on vastlapäev. Mina olen seda Raidiga, me iga aasta enam-vähem tuleb meil see teema üles, siis mina kunagi, ma olen iga kord, no millal see siis on Raid, ja Raid siis räägib, nii et ma ei tea, millal on, me peame koos läbi käima selle, siis ma äkki jääb ka meelde. Jah, aga me teeme seda niimoodi, et võta sealt üks internetibrauser endale. Nii, vastlapäev. Ja siit me näeme siis, et vastlapäev, palju, eks ju, tähtsaid põhjuseid ja kus meil on kirjas, millal vastlapäev on? Kuupäevad. Alguses, ma arvan, on... Ei, vastlapäev on liikuv tähtpäev, sõltub ülestõusmispühadest. Ülestõusmispüha peetakse esimesel pühapäeval, mis järgneb esimesele täiskuule pärast kevadist pööripäeva või pööripäeval, milleks loetakse 21. märtsi. Vastlapäev on päev enne tuhkapäeva, millele järgneb 40 päeva. Kestev ja ülestõusmispühadega lõpeb suur paast. Seega on vastlapäev noorkuu teisipäev ajamahemikust 3. veebruarist kuni 9. märtsini. Sa ei tea, et sa võtad niimoodi mulle suuna ja siis võtad 3 tuletist. Ühesõnaga, esimene oluline on siis see, et me peame teadma, millal on ülestõusmispühad. Ei. Ja ülestõusmispüha peetakse esimesel pühapäeval, mis järgneb esimesele täiskuule pärast kevadist pööripäeva. Ja siis vastlapäev on päev enne tuhkapäeva, millele järgneb 40 päeva, kestev ülestõusmispühadega lõpeb suur paast. Ehk siis me peame kõigepealt üles leidma, millal on meil kevadine pööripäev. Ja siis peame vaatama, millal on meil kevadisele pööripäevale järgnev esimene täiskuu. Ja siis me peame vaatama, millal on esimene pühapäev pärast seda täiskuud. Ja siis me peame sellest 40 päeva tagasi lugema ja... pühapäevad välja jätma. Ja siis me saame teada, millal on vastlapäev. Väga hea, arvuta läbi selle aastaga. Nii, kuufaasi päev. Pööripäevad 2025. Nii, kevadine pööripäev. Sel aastal on 20. märtsil on kevadine pööripäev. Ma peaks siia kõrvale mingi kalendriga lahti vajutama. Siin on meil pööripäev. Kevadine pööripäev. Nii, ja nüüd mul on vaja otsida sellele järgnevat, et meil ei läheks sassi. Täiskuud. Sellele järgnev esimene täiskuu, jah. Nii, meil on 20, siin on kahanev kuu, see on 20 märtsini, kahanev kuu, poolkuu, vanakuu, kuu loomine, noorkuu. Nii, nüüd tuleb aprill, noorkuu kasvav. Ma ei teadnud, ma arvasin, et nagu noorkuu ja kasvav kuu on nagu üks ja sama, aga tundub, et üks on nagu noorkuu on siis, kui on nagu vähem ja kasvav kuu on siis, kui on rohkem. Ja, nii, ja näed, täiskuu, 13 ja pühapäev. Ehk siis me nüüd saime teada siis, mis järgneb esimesele täiskuule pärast kevadist pööripäeva. 13. Esimesel pühapäeval. Nii, ja nüüd järgmine asi on meil siis vaja see, et esimesel pühapäeval, mis järgneb esimesele täiskuule. Ehk siis siia me paneme siis ülestõusmispühad.
jaa. nii, ja nüüd meil on ülesüsmiskohad teada, vastapäev on enne tuhkapäeva, millele järgneb 40 päeva, 7 nädalat miinus pühapäevad. Ehk et siis Aga 7 nädalat on ju 49 ja pühapäevad maha on 42. vahet jah, loen 40 tagasi. Põmm. Ehk tuhkapäev on 5. Tuhkapäev on 5, jah, siis paneme siia tuhkapäev, põmm ja siis saame teada, et vaat siin vastlapäev, sest vastlapäev oli 1 päev enne. Bäng. Bäng on. Nii. Ja saimegi teada, et miks meil on 4. märtsil vastlapäev. Ja rahvanali siis ütleb, et kui vastlapäev langeb reedesele päevale, mida ei juhtu kunagi, võivad vanatüdrukud kosjas käia. Vaat siis. No võt, nüüd me oleme targemad ja Vastlapäev peab ju alati langema teisipäevale ju. jah, see tuleb sellest 40 päevast, mida me oleme alati pühapäevast. Ja me jätame alati vahele kõik pühapäevad. jah, aga see on aga samas nagu loogiline, täpselt teadsime. Kusjuures liikuvad pühad, minu meelest kõik välja arvatud emadepäev on seotud selle sama nagu et loeme ülestõusmispüha või sellest nagu kevadisest pööripäevast loeme sinna ja see on palmipuude püha, kõik mingid lehepühad, kõik siuksed asjad. Nii, väga hea, see on tehtud. Kas nüüd me võime hakata saadet vaatama? Jaa, veel ei või. Üks tähelepanek on eelmisest nädalast. Arnold Rein soovis välja tuua, et kui Raid ütles, et vaadake jälgege, kuidas Hendrik tukka viskab, siis Arnold Rein ütles, vaadake ja jälgege, kuidas Hendrik tukka viskab, sest see tähendab seda, et ta ei näpi ennast nende keemiakinnastega. Mis on väga sageli asi, mis juhtub, et sa paned küll igast IKV selga ja siis sa ikka unustad ära ennast. 3, 2, 1, Rakel 69. Teadusagentuur. Läks! Viimased 6 nädalat lahendasid Jumala imelik on see nagu... Ma nüüd saan aru, et terve see aeg, see vaatamise elamus on nagu loodud minu jaoks. See ma siit vaatan, jumala viltu on see ekraan, täitsa hirmus. Teadustähed ülesandeid 3 võistkonnas. Meil on vaja töö jaotada põhimõtteliselt 2. Hoia paigal joonalda. Davai, liigume kohe ära. Üheskoos satuti nii jalgpalliväljakule, Tuld! Oh my! taluõuele Täitsa pallikesed tekivad. kui koolimajja. Meil on 2 hingat vaja. Meil on puudu muusika ja matemaatika. Nüüd astuvad raketlased teadusteatri lavale, et tuua publikuni 6-osaline teaduslik... Saad aru, ma terve aja mõtlesin, et kuidas ilma ühe võistkonnata see tiimisaated välja näevad, sest et eelmine kord läks viimane punane ära ja ei olegi tiimisaateid enam. Ja nüüd on see osa, kus sina oled ainus, kes teab. Mul pole õrna, ma isegi ei tea, mis teemad on nagu. No väga hea. Siis sa pead küsima küsimusi. Vaatemäng. Etenduse avab Aigar Vaigu. Tere õhtust! Täna on äärmiselt oluline teritada pilku ja tähelepanelikult lava poole vaadata. Sest ka kõige hägusam mõte võib ootamatult selgeks saada. Ees seisab teaduslik rännak põnevasse loomariiki. Algab teadusteater. Need ikka kuivavad siin taga. Vaat siis nägid, teadusteater tuleb ja loomariigist. Ma nii palju teadsin. Ma nagu teadsin, et meil ei ole enam see meeskonna episood. Märka kvarki. Ma pean ütlema, et tegelikult mina ka salvestuspäeval kohal ei olnud. Ma läksin eelneval päeval nagu lõunast ära. Nii et nad jäid nagu olenevalt siis kuidas, et enne kui nad neid etendusi teevad, siis nad harjutavad ja me natukene siis suuname neid, et mida rohkem ja mida vähem teha. Ja nad jäid sellisesse nagu poolikusse seisu osad. Nii et mul on ka põnev näha nüüd, et kuhu nad siis jõudsid, mis nad tegid.
ma mäletan, Raid jagas muga sama päeva õhtul nagu klipikesi sellest, et kuidas kuhu nad jõudsid? Ei, no mitte sellest, kuhu nad jõudsid, aga kuidas juba nagu produtsent ise pani käed külge ja ütles ka, et noh, tee, no proovi seda ja seda. Vaatame, mis siis tuli. Aga Turovski tuli... Sa ei näinud teda üldse? Ma ei näinud teda kordagi, ta tuli ju järgmisel päeval ju sinna ju. Minuga koos hindavad võistlejate teadusteatri etteasteid zooloog Aleksei Turovski ja keemiaõpetaja Joana Jõgela. Jah, on keemiaõpetaja, aga ta on nagu lihtsalt kõik nii palju rohkem. Ta on nii palju rohkem. Ja, aga keemiaõpetaja on ka. Et selles suhtes on õige, see nagu, et see ei ole, see juba iseenesest on väga suur asi, lihtsalt ta on nagu, ta lisaks sellele väga suurele asjale on veel rohkem. Ja ta on teinud umbes, ma ei tea, 100 korda rohkem teadusteatrit kui sina. Jaa, ma sellega üldse ei hoida vastu. Nagu, mul on väga hea meel, et on seal. Teadusteatrit saab teha kõigil teemadel, aga üks ühendav joon on see, et teadusteatri etendus jutustab ühe tervikliku loo. Pärast mida saan ma öelda, ahaa, ma taipasin, ma sain sellest nüüd aru. Raketlased sai teadusteatri eelülesandeks uurida lähemalt üht loomariigi esindajat. Seni oleme võistelnud tiimides, aga nüüd teadusteatris on hea võimalus tõestada, et saame ka üksinda hakkama. Ettevalmistuste käigus pidid noored toime tulema öösse veni. Mis loom või nagu mis asjad nüüd... See on mingi loom, see peab olema mingi loom. Mis loom see on nagu? No kas tahad ennustada? Jaa, ma pakun, et see on, see tundub nagu mingi keel, ehk et siis see roheline asi, mis kasvab vees, vetikas. Okei. Proovide ja üha kasvava esinemisnärviga. Ma oleks jäänud elevant, aga ma ei oota. Äkki need on käed? Käed, kõik on käed. Kõik on käed enne. Tahad väikest vihjata? Jaa. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kui peaksid nüüd arvama, missugune selja tagant kostüüm välja näeb. Siis on ämblik või? Lähedal. Number on õige. On 8 jalg. Ma tunnen teie valuvaatajad, kes te vaatate seda meiega koos, et olete juba 3 minutit karjunud 8 jalg Karoliinale. Teadusteatris on edukad need, kes suudavad laval hoida külma närvi ja on oma etenduse enne väga põhjalikult läbi mõelnud. Teadusteatri laval avaldavad võistlejad 200 pealtvaatajale 6 omanäolise looma. No see on mesilane. See on mesilane. See enne väga põhjalikult läbi mõelnud. Teadusteatri laval avaldavad võistlejad 200 pealtvaatajale. See on nagu see sonar. No see, pätt. No, mis ta eesti keeles on? Oh my god. Eesti keeles on ka Batman. Lendhiir. No see. Mul ei ole nii palju. Noh, hiir. Ka jah. Kas jääd selle juurde, et tegu on vetikaga? Ma tean, et üks on kaamel. See on kaamel siis. Ma eeldan. Looma kõige põnevamad teaduslikud saladused. Kõik teised võistlejad on väga tugevad vastased, sest ka neil on head etendused. Teed lilleõiteni näitab mesilane Robin. Mina valisin mesilase, sellepärast et see teema on minule uus ja ma tahan ka midagi uut televaatajale edasi anda. Teadusteatrit ette valmistades proovisin tehnilise poole hoida lihtsa, et võimalikult vähe asju saaks valesti minna. Mul on siin veega akvaarium ja ma lisasin siia paar lusikatäit piima ning see käitub nagu taevas, kui ma siia valgust sisse lasen. Niimoodi ma saan näidata, mida mesilane näeb, kui ta taevast vaatab. Ma arvan, et minu teadusteatri tugevused on see, et mul on hea pingetaluvus, mul on kostüüm ja lõpus on ka väike üllatus. Nüüd ma olen valmis.
tere! Mina olen mesilane Robin ja see on minu kolleeg. Ta on leidnud ühe väga ilusa lilleõie, aga ta on mulle teada andnud, et teie ei oska selle lilleni lennata. Tiibu ma teil ei näe, aga küll te selle lendamise välja nuputate. Meie mesilased kasutame navigeerimiseks polariseeritud valgust. Mis asi aga on polarisatsioon ja kuidas see täpsemalt meid navigeerimisel aitab? Kuna valgus levib lainena, peab tal olema ka lainetamise suund. See võib olla kas üles-alla, küljelt küljele või hoopiski midagi vahepealset. Siiski enamus valgusallikaid, näiteks päike ja lambid, kiirgavad mitte polariseeritud valgust, mis lainetab igas suunas ühtlaselt. Kui aga valgus lainetab kõik ühes suunas, nimetatakse seda valgust polariseerituks. Sellist valgust me saamegi polariseeriva filtri abil, mis laseb läbi ainult ühes suunas lainetava valguse. Seda me aga palja silmaga ei näe. Selleks, et polarisatsiooni näha, on meil vaja appi võtta teine polariseeriv filter. Kui need kaks filtrit on ühtepidi polariseeritud, ei näe me pildis mitte mingit muutust. Kui me aga ühte filtrit keerame, muutub pilt tumedamaks. See juhtub sellepärast, et esimene kile laseb läbi ainult küljelt küljele liikuva valguse, aga see ei jõua läbi teise kile, mis laseb läbi ainult üles-alla liikuvat valgust. Selliseid polariseerivaid filtreid leidub ka looduses ning üks neist on atmosfäär, mida kujutab see segu siin. Näiteks, kui me paneme lambi põlema, näeme, et taevas muutub kergelt sinakaks, nagu ka päris taevas päikesepaistelisel päeval. Aga lisaks sellele, et atmosfäär kergelt sinakaks muutub ka osa valgusest polariseerituks. Seda saame jällegi näidata polariseeriva filtri abil. Kui filtrit keerata, näeme, et taevas muutub tumedamaks ning saame järeldada, et atmosfäär käitub ka nagu polariseeriv filter. Mesilaste silmad koosnevad paljudest valgustundlikest rakkudest, millest osad tunnetavad ka valguse polarisatsiooni suunda. Sellele analoogina saame me teha sellise kompassi, mis on polariseeritud eri suundades. Kui me taevast läbi kompassi vaatame, siis näeme, et meil tekib kaks tumedat sektorit, mis on tumedamad kui ülejäänud teised. Kui me kompassi keerame, jäävad need kaks tumedat sektorit alati samasse suunda näitama. Ja me näeme, et need kaks sektorit näitavad samale teljele, kust päikesevalgus paistab. Siiski ei tea me, kas päike paistab siitpoolt või siitpoolt. Selleks on meil vaja mõista, et mida pikema tee valgus atmosfääris läbib, seda rohkem see valgus polariseerub. Näiteks, kui me vaatame päikese poole, muutub meie kompass heledamaks, kui ta enne oli, sellepärast, et valgus läbi palju lühema tee läbi atmosfääri ja on seetõttu vähem polariseeritud. Võrreldes sellega, kui me vaatame mujale taevas. Niimoodi saab mesilane järeldada, et ta leiab telje, kust päike paistab ja leiab ka suuna ning mõistab, kus päike asub. Niimoodi saab ta leida oma asukoha päikese suhtes ja siis hiljem teisi mesilasi lilledeni juhatada, andes juhiseid päikese järgi. Selleks, et neid juhiseid anda, teeb ta väikese tantsu. Ja nüüd oskate ka teie lilledeni lennata. Mina olin Robin ja niimoodi navigeerib mesilane. Ma jäin väga rahule, lõpus pidin natuke improviseerima, aga mul midagi sassi ei läinud. Aga see ei jõua läbi. Robini selgitustega oli tõesti publikul võimalik lendamine ja ka see lennusuund selgeks saada. Ja Robini lõputants oli ka muidugi fantastiline. No, mis tundeid tekitas? Mina olin näinud seda, see oli üks etendustest, mis nägi juba siis selline välja, kui ma ära tulin. See nägi ka välja selline, et see tuli nagu enam-vähem sellisena ikkagi. Ja. No, et need on sellised asjad, sul ei ole liiga lihtne või nagu on võimalik, aga sellise koguse polariseeritud, nagu see nagu väljatöötamine, kokkupanemine, see nagu nõuab. No Robin tuli kohale, tal oli juba nagu need põhitükid olemas ja see oli nagu, see oli suht muljet avaldav tegelikult. Nagu kogu see kontseptsioon, samamoodi nagu sina, kes sa nägid seda kompassi, nagu see esimene hetk. Ma mäletan ka esimene hetk, kui ta selle kompassi välja võttis,
me olime Raidiga mõlemad, me vaatasime üksteisele otsa niimoodi suu ammuli, ma olin mingi, kas see päriselt on nii. Ja siis ta näitas seda ja see töötaski nii nagu mingi, mis nagu ekstra ilus. See oli väga vahva. No. Mul olid mingisugused asjad, mis tekkisid küsimused, aga nagu tervikuna on vahva ju. Aga küsimusi. Mul tekkis küsimus, mida sa muigasid siis, kui oli see meie atmosfääri see sinine ja... Ma ei tea, ma mõtlesin, et sa oled, et su peas oli see keeruline arusaamatu, et aga kus siis sinine valgus tuli? Et kas, ei. Või midagi, ma ei tea. Ei, ma mõtlesin, et äkki sa teadsid mingisugust, et tegelikult see ei läinud seal niimoodi. Ei, see töötas suht hästi nii nagu pidi nagu. Seal oli, seal on nagu lava mõttes on nagu see nagu ekstra keeruline, sest meil on vaja nagu balansseerida 2 asja. Üks on see, et Robin, kes tahab teha oma valgusallikaga katset ja siis meil on televaataja, kaamera, kelle taga on televaataja, kes tahab näha, mida Robin teeb ja selleks meil on vaja Robinit valgustada omakorda. Et siis nagu need 2 nagu kokku saada, et see, see polarisatsiooni katse, mis ta nagu näo eest tegi, see oli väga hästi kaameras, nägi väga ilus välja. See kompassi asi päriselus nägi parem välja kui kaameras. Et sa said nagu need nagu, praegu oli see, mulle nägid siin ka okei välja, aga ma teadsin täpselt, mida ma nägema pean. Et see nagu nägi päriselus natuke parem välja, kui see kaameras nägi. Aga ta nägi kaameras ka ikkagi, sa nägid ära selle. Ja suuna ja selle, et läks heledamaks ja kõik asjad nagu. Ja tegelikult ju neil on väiksem silm ja see on ilmselt rohkem tükkideks ja see... Aga nagu ja kui nüüd päike hakkab paistma uuesti Eestis, meil jaanuaris oli 23 tundi päikesepaistet, mul veebruari andmed puuduvad, aga kui nüüd hakkab päike uuesti paistma, siis kõik, kellel on polariseeritud prillid, päikeseprillid siis julgustan teid proovima ise seda, et vaadake üles taevasse, võtke oma prillid ja keerutage neid üht ja teistpidi. Ja te näete täpselt seda sama efekti, mida Robin näitas selle ühe polariseeritud kilega seal akvaariumi ees. Ehk siis, kui keerate üht ja teistpidi, siis mingis asendis taevas on tumedam ja mingis asendis taevas on heledam. Ja võite ka proovida siis, et kas oskate navigeerida selle järgi. Sa tead, mille järgi päikseprillide seda polarisatsiooni peale pannakse või? Jah, selle järgi, et võtta ära peegeldusi. Ehk siis kogu eesmärk on selleks, et kui sul on nagu sarnased nagu maasihis siis peegeldavad materjalid, siis need peegeldaks sulle. Näiteks pedelik tee peal. Näiteks porilombid. Aga minu meelest see algus on üldse nagu tuleb lennundusest. Et selleks, et lennukipiloodid näeksid taevas ringi vaadata ja neid taile, mis neil on seal lennuks. No väga hea, vaatame siis edasi. Ja. Nahkhiirena tajub ümbrust Helena Mai. Ma vedu ühelt poolt korraks väga kiiresti kokku sulle. Valisin enda teadusteatri teemaks nahkhiire, kuna minu arvates on nii lahe, et nad saavad ka täiesti pimedas orienteeruda. Oma teadusteatris kasutan ma heliläinete näitamiseks vedruu. Lisaks on mul olemas ka nahkhiire mudel, mis otsib putukat. Ning nahkhiirega see vedru asi, meil oli just, me tegime seda, et mida sa oma teadusteatris tegid enne. Nii. Ja siis oli seal Gregor, kes ütles, et ma tahtsin teha seda katset ja et see ei tulnud, temal ei tulnud nagu, ei õnnestunud hästi selles ruumis, mis oli. Ja siis Raid oli nagu mingi, siuke katse. Ta lihtsalt nagu, ta teadis väga hästi. Ja ta lihtsalt nagu gaslightis mind. Mis mõt, nagu sind? Jaa, ta mulle oli nagu mingi, siuke katse, võib see oli keegi teine lihtsalt. Ei, me Raidiga sa ütlesid, et Gregor tahtis teha seda katset, mitte sina. Aga me istusime Raidiga koos siin, rääkisime Gregoriga videos. Ja siis, et ma olin nagu mingi, siis ta tegi mulle vastu, kuitest peegeldas. On ühendatud arvuti, kust on näha, kui kaugel on lähim asi nahkhiirele. Ma olen laval väga avatud esineja ning see toob mulle teadusteatris kindlasti kasu. Numbrid saame siia ekraanile niimoodi, et kui sensor on tulemuse kätte saanud, saadab ta andmed arvutisse ning seejärel kood kuvab need ekraanile. Kõige rohkem kardame oma etenduse juures seda, kui mul on endal silmad kinni. See müts aitab mul kõrvadega näha ja nüüd lava ootab. No, need kõrvad, mis tal seal üleval küljes on, neid veel ei olnud, kui ma läksin, aga Helena Mai tuli sinna kohale niimoodi, et ta võttis ise kaasa 3D printeri ja siis ta lihtsalt nagu otsis õhtul, ta oli nagu see, temale siis kodune üles jäi, et tee siis niimoodi, et ilusad on asjad ja siis ta otsis internetist endale, et missugused kõrvad talle meeldivad ja siis pani need ööseks siis printima ja hommikul tuli ja pani kõrvad endale mütsi külge.
nii et väga cool. Rohkem kass kui nahkhiir. Ja ta ütleski, et väga keeruline oli. Nagu ta nagu, et ei ole nagu nahkhiire kõrvu kui selliseid ei ole nagu, et on kõik muud, mis on nagu rohkem levinud, aga nahkhiirt nagu keegi ei ole teinud. Tere! Kas teie kujutaksite ette, et kasutaksite nägemiseks kõrvu? Kõlab ju täiesti uskumatult, aga täpselt seda teevad nahkhiired, kasutades Kaja lokatsiooni. Äkki me peaks ka seda teadusteatrit silmad kinni vaatama? Ei, ma tahan näha. Alustuseks, mis on heli? Heli koosneb helilainetest ja helilainet tekivad, kui midagi paneb väikesed aineosakesed võnkuma. Need aineosakesed annavad võnkumist edasi järgmistele osakestele ja järgmistele osakestele ja niimoodi saabki helilaine edasi liikuda. Kuna helilainet pole silmadega võimalik näha, kasutan ma selle visualiseerimiseks vedru. Kui ma vedru ühelt poolt kiiresti kokku surun, tekib laine, mis liigub mööda vedru edasi. Sama on ka helilainetega. Edasi liigub laine, mitte aineosakesed. Mõned teist võib-olla juba panid tähele, et kui laine jõudis seinani, hakkas ta uuesti minu poole liikuma. See ongi Kaja. Kaja tekib siis, kui liikuvale lainele jääb midagi ette ning ta põrkab sealt tagasi. Vaatame korra uuesti. Nüüd olemegi jõudnud Kaja lokatsioonini. Kaja lokatsioon on helilainete väljasaatmine ja kuuldub Kaja põhjal objekti asukoha määramine. Mul on kaasas mu hea sõber nahkhiir. Ning ta väga soovib süüa. Nahkhiire küljes on mul ultrahelisensor, mis töötab ka kasutades Kaja lokatsiooni. Ehk see saadab välja ultrahelilaine ning kui ta kuuleb selle laine Kaja, oskab ta arvutada, kui kaugel on ette jäänud objekt. Aga vaatame, kui kaugele peab nahkhiir liikuma, et jõuda oma söögini. See saadab nüüd helilaine, ta kuuleb selle Kaja ja saab tulemuseks, et on vaja veel liikuda 86 sentimeetrit. Nüüd proovin ma ise näha nagu nahkhiir. Selleks on ka mul pea küljes 2 sama sensorit. Selle asemel, et näidata kaugust ekraanilt, kuulen ma kõrvaklappidest kindla sagedusega heli. Kui midagi on minust vasakul, kuulen ma heli vasakult poolt. Kui midagi on paremal, siis paremalt. Mida lähemal midagi mul on, seda kõrgemat heli ma kuulen. Nüüd oleks mul vaja üht vabatahtlikku. Ole hea, tule sina sealt. Tere, mis su nimi on? Kevin. Tere, Kevin. Kui mina panen endale silmad kinni, on sinu ülesandeks valida koht minu ümber ning seal seista. Ning seejärel ma ütlen, kus asud. On aru saadav? Väga tore. Ma panen nüüd endale silmad kinni. Ole hea, vali üks koht. Vabatahtlik asub sealpool umbes 1,75 meetri kaugusel. Ole hea, siruta ma käsi välja, nii et ma saaksin sulle plaksu lüüa. Teeme suure aplausi minu vabatahtlikule. Ja niimoodi olengi ma näidanud, et ka inimesed saavad väikese abiga kasutada Kaja lokatsiooni. Mina olin Helen Mai ja see oli nahkhiirte supervõime Kaja lokatsioon. Aitäh! Mul läks esimene nii hästi. Tekst oli ladus ja katset olid välja täpselt nii, nagu ma tahtsin. Väga huvitava, ütleme biofüüsika seisukohalt ja loomulikult puht. Kas või käitumisökoloogia seisukohalt. Äärmiselt tähtsa nähtuse esitus. Oota enne, kui sa hakkad rääkima, mis seal oli, siis proovist ise ka või? Nagu seda mütsi või? Ja seda asja teha. Ei, aga siin ei tulnud see hästi välja. Kui me seda läbi katsetasime laval esimesed korrad, siis ikkagi, ma ei tea, võib-olla see lihtsalt see, kuidas nagu helirežii tehti saatesse. Aga siis me mängisime kõlaritest. Seal oli vahepeal. Ja meil oli, ja kõlarites koha peal selle publikule oli see stereo heli. Ehk siis seal on ka mõlemal pool lava oli, eks ju, kõlar.
ja nüüd sõltuvalt sellest, kumbalt poolt ta kuulis, sealt kõlarist tuli ka see heli. Ehk siis noh, nagu okei, ma ei proovinud seda ise nagu klappidega läbi, aga nagu noh, sa said selle tunde kätte. Ja noh, need esimesed korrad, noh, siin oli natukene nagu kuidagi, noh, ütleme, et kui sa seda piiksumist ei kuule, siis see ei ole nii pingeline, sest sa ei ela sellele protsessile nii palju kaasa. Aga need esimesed korrad nagu tuled, ma olin mitu korda see vabatahtlik, ta pöörab ühele poole, ei ole midagi, pöörab teisele poole, kuuleb, okei, nüüd on midagi. Ja siis ta nüüd hakkab seda kaugust enne siis paika ajama. Ta vaatab, aha, siinmaal. Ja siis sa kuuled, tal oli see ka, et olenevalt sellest, kui kaugel siis see inimene oli, siis see heli kõrgus oli natukene erinev. See oli mingite diskreetsete sammudega äkki mingi 50 centimeetrit või 30 centimeetrit või 25 või noh, ma ei tea. Ja noh, ja siis ta astuski neid, läks vaikselt lähemale, aha, läks kõrgemaks, tuli tagasi, aha, läks madalamaks, noh, ja kuna ka tema enda jaoks, ta tegi ka nagu esimesi kordi seda niimoodi nagu täiesti läbi, siis mina vaatajana jõudsin nagu kõik need mõtted läbi mõelda, selle sama protsessimise, selle signaali protsessimise teha, ehk siis see oli nagu super mõjus. Ja siis lõpuks, kui tuli veel see, et pane nüüd oma käsi paika, siis sa panid oma käe ja siis ta veel timmis, ta ei pannud kohe seda, vaid siis ta veel timmis, ma olin mingi, ja siis ta tõstis käe ja see tuli, see oli nii hea. See oli nagu, ma tunnen, mulle tulid praegu need kõik asjad, mis sa nagu kirjeldasid. Et te saite need siit ka kätte? Et ma sain need kätte, aga mis vahe oli kahel kõrval, seda ma nagu, ta vist ütles, aga ma ei klikkinud ära. Mis mõttes vahe? No kust ma tean, et kummal pool see on? Ma kuulen. Sa kuuled ühest või teisest kõrvast. See on sama nagu tavaliselt inimesed kuulevad, et nagu sa nagu noh, et kumba kõrvaga sa kuuled, seal poolt heli tuleb. Ja nüüd, kui suur erinevus nendel kõrgustel, nagu et kas ta on nagu ideaalse kõrvaga või kust ta teab täpselt, et see on nüüd see, mida ma otsin. Ütleme, et tal oli seal mingi 3 erinevat häält. Noh, et see ei olnud nagu, et ta oli diskreetne nagu see, et sul oli nagu vahemik 0 kuni meeter või 0 kuni 70 teeb süükest häält, 70 kuni 1,20 teeb süükest häält, 1,20 kuni see, no ma ei mäleta, mis need numbrid täpselt olid ja kui palju neid regioone oli, aga nagu neid oli vähe. Ehk siis nagu noh, ja need vahemikud, kus see muutus, olid siis valitud sellised, mille järgi, et noh, siin ka vaata ta nagu proovis, siis ta sai, okei, ta on täpselt nüüd siin piiri peal, siis ta oskas öelda, ta on nii kaugel. Ja siis pärast, kui ta selle käe pani, siis ta uuesti sättis ja ta nagu kuulas ka ära, aha, kõrgem, madalam, et ma olen nüüd täpselt selle piiri peal, et siis ma tean, kus kohas see on. Et nagu, et see nagu kõrguse vahetus oli see, et jah, ta nagu ei teinud, no ei ole vaja ka teha endale seda ülearu keeruliseks. Ja ei olegi lihtsalt nagu, kuna see on see pool, mis nagu sealt ei tulnud välja, siis ma ei tea, no see võib ka vabalt olla see, et ma olen nii hea kuulmisega, et ma ütlen ära, et okei, ta seisab seal selle nagu, ma ei tea, D kõrge peal on ja siis okei, nüüd ta on selle kauguse peal või siis D madal, noh, siis ta on seal. Et aga väga lahe oli. Ma veits oleks tahtnud rohkem näha seda, et kui ma liigutan seda pilti, et siis mul see number seal muutub, sest mul nagu korraks jäi. See võis olla ka lihtsalt välja lõigatud siin ajapuuduses. Sest et see nagu, noh, see oli tal ka ise tehtud ja see oli nagu toimiv süsteem. Seal oli natukene nagu takistus sellega, et kuna see pildiraam originaalis oli nagu kaetud mingisuguse klaasiga, kus see peegeldus oli nagu kuidagi imelik või noh, vales suunas või ma ei tea, et siis me selle kaotasime ära sealt selle klaasi pealt ja siis läks väga hästi tööle see pärast. Aga jah, et see oli väga nagu meeldiv. Ja noh, seal nagu Helena-Mai ise ka pingutas ikka, et see tuleks nagu siuke nagu oleks. Esimeses testis veel tal oli see, et kuna need andurid on nii kõrgel, siis tal oli nagu kokku lepitud vabatahtlik. Et noh, tal pidi olema siuke, noh, et tele, et me teeme küll, et justkui võtab, aga et nagu, et kõik läks õigesti. Aga see kokku lepitud vabatahtlik oli üks ta sõbranna, kes oli temast natukene lühem. Ja siis juhtus selline olukord, kus need ultrahelisensorid ei näinud teda, sest et see signaal läks tal nagu see läks üle pea see laine nagu ja ei tulnud tagasi. Ja siis jah, aga nüüd ta tegi siis täitsa nagu mulle tundus, et vist tegigi päriselt niimoodi. Ma tahtsingi küsida, et kas see oli ma arvan, et see ei olnud kokku lepitud vabatahtlik, et ta võttis õige pikkus on. Ja, et ta valis selle järgi, et ta on piisavalt pikk oleks. Sest jah, enne ta proovis meiega kogu aeg, noh, meie pihta tuli see laine ilusti pihta. Et jah, et see oli ilmselt see nagu tingimus, mille järgi see vabatahtlik valiti. 2 väga kõva, ma tunnen praegu, et on 2 väga kõva seda. Jaa, ma ei saa üldse vastu vaielda. Ja Helena-Mai võiks oma need kõrvad kaasa võtta sinna fännipäevale, mis on 6. aprillil.
no vot. Ja kui et ma saan aru, et see on niisugune asi, mida ilmselt ei taha kõigile lasta pähe panna, aga siis võiks olla ise seal nagu eksponaat ja panna lihtsalt nagu silmad kinni plaksu, uus inimene saab veel. Nojah, sõltab siis fännidele peab mingi puki panema, et nad ulataks nende sensorit. Või tema istuma. Ja, või tema istuma. Jaanimardikad paneb vilkuma Hendrik. Tere! Ma olin National Geographicust näinud üht väga põnevat saadet, kus olid jaanimardikad ja see kohe köitis mind. Minu esimeseks katseks on mul 2 lahust. Üks on luminoli lahus, mis jäljendab lutsiferiini ja teine on naatriumhüdroksiidi lahus, mis jäljendab hapnikku. Tead sükest sarja nagu Lucifer? Jaa. Luciferiin tundub täpselt nagu selline, mis seal... Jaanimardikas on eriline, sest on valguse tooja pimeduses ja lootuse sümbol. Neid 2 ainet kokku segades tekib mitme reaktsiooni lõpus lisaenergia, mis väljendub valgusena. See on sama liiki reaktsioon, mis toimub jaanimardikas. Proovide käigus sain aru, et pean rääkima rahulikult ja lisama oma etendusse veel ühe vilkuva elemendi. Loodetavasti säran laval nagu õige jaanimardikas. Mul väga meeldib, kui tühi ta laud on. See näeb nii ilus välja. Olgu rohkem ise ka. Tere! Mina on jaanimardikas Hendrik. Lausa 100 miljonit aastat tagasi soovisin olla silmapaistev putukas. Ja näe, saingi endale vilkuva tagumiku. Meid jaanimardikaid on leida kogu üle maailma, ka siit Eestist. Mina ise tulen kaugelt Põhja-Ameerikast. Aga kuidas see vilkuv tagumik mul siis üldse töötab? Seda valgustan teile läbi keemia. Jaanimardika valgust tekitava organi sees on aine nimega lutsiferiin. Siia suurde kolbi olen loonud lause, mis lutsiferiini jäljendab. Ja siia väiksesse keeduklaasi olen loonud aine, mis jäljendab hapnikku. Kui ma hingan oma valgusorganisse erilisest torukesest sisse, reageerib õhus olev hapnik lutsiferiiniga ja tekibki valgus. Aga vaatame, mis juhtub, kui ma natuke hapnikku pipetiga tilgutan lutsiferiini sisse. Osa, vaadake, kuidas ma õrnalt säran. Ja nii, kui ma hingan sisse ja välja, saangi oma tagumiku vilkuma. Vilkudes olen ma küll väga äge, eks ole? Aga miks ma seda teen? Sest, nagu loomamaailmas ikka, soovin leida endale paarilist. Minusugused jaanimardikad elavad ürgsetes Põhja-Ameerika metsades. Meie isased hakkame vilkuma. Muidugi, et emaste tähelepanu äratada ja neid leida. Koos vilkudes oleme küll kõvasti võimsamad, aga täiesti kaoses. Et emaseid leida, peame tegema koostööd. Koostööd läbi koos vilkumise. Vilgume ja ei vilgu. Vilgume ja ei vilgu. Vaat nii võidame kõigi tähelepanu. Emane jaanimardikas, nähes meie muljetavaldav valgusshowd, hakkab iga hetk vilkuma meie isaste jaanimardikate vahel. Täpselt vastupidiselt. Vaatame, kas leiame üles. Näe, seal ta ongi. Tema vilgub, meie vilgume. Tema vilgub, meie vilgume. Täiesti lumma vaatepilt. Kas pole mitte? Ja nii olemegi 11 leidnud. Nii vilgun ma jaanimardikas. Aitäh! Minu etendus läks täpselt nagu oodatud. Kõik katsed töötasid ja rahva tähelepanu oli minu oma. Vilgume
lugu, mida Hendrik Jaanimardikast jutustas, oli väga hea. Aga katsed, mida ta tegi, olid lihtsakoelised. No ma ütleks, see lihtsakoelisus ei ole nagu oluline, sest et nagu olulisem osa selle juures on see, kas sa mängid välja või ei mängi. No et sa võid ju mingisugust väga lahedat asja näidata, aga lihtsa asjaga oluline on see, et see nagu plahvataks selle vaataja peas. Minu peas on niimoodi. Aga ta ütles, et tema, et ma tunnen, mis ei tulnud nagu võib-olla väga selgelt praegu välja, on see Eesti versus Ameerika Jaanimardikas, sest minu meelest Eesti omad ei vilgu niimoodi. Jah, ja seda ta ütles ka, et tema on Põhja-Ameerika Mardikas. Ma tean. Mitu korda. Ma tean, aga nagu siit nagu ta ei öelnud seda osa, kus need ei vilgu. Eesti omad ei vilgu. Ja midagi oli veel. Seal oli mingi naljakas sõna, kui ma hingamistoru või? Jaa, aga see on päris asi nagu. Jaa, mul tekiski küsimus selle kohta, et kas neil on hingamistoru või? Jaanimardikatel on niimoodi, et neil on nagu see, kus nad hingavad nagu niisama ja siis nad saavad nagu osa nagu saavad nagu klapi lahti teha ja siis hingata läbi selle helendamise toru. Ehk et nagu ma hingan endale eluks vajalikult ja siis ma nüüd otsustan, et ma lähen naissoost Jaanimardikasse tagajama. Naissoost ja Jaanimardikaid tagajama ja siis hingan sinna. No põhimõtteliselt sa hingad nagu kogu aeg eluks vajalikku ja siis, kui sa otsustad, et sa tahad helendada, siis sa saad otsustada, et sa nagu osa sellest eluks vajalikult hingatavast õhust lased ka läbi selle helendamise vedeliku või toru ja siis sa hakkad helendama. Et põhimõtteliselt käib nii. No ma veits oleks tahtnud tilgutamist rohkem näha. Tal läks ka halvasti, ta lasi sinna vastu äärt. No jah, võib-olla pime. Mina ütlen ausalt, mina ei näinud ka ühegi proovi ajal, et see oleks väga nagu hästi töötanud. No, võib-olla jah. Et ta alati ütles, et mul tuleb siis, kui vaja on, siis tuleb. Sest nagu siin oli näha, kuidas ta lasi klaasi serva ja siis sul ongi see, et ta jookseb sul sinna serva alla ära. Et see nagu... No ma ei tea, kuidas see nagu päris silmale välja nägi, sest et ma kordagi ei näinud seda täispimedas. Aga nagu... Ma ei tea, kas sa oled näinud, ise vaadanud, otsinud seda nagu Jaanimardikate kohta näinud seda, kuidas nad päriselt hakkavad sünkroniseerima. Soovitan sul vaadata ja soovitan ka kõigil vaatajatel. Selline välismaine teaduse populariseerija ja uudisimulik tüüp nagu Testin. Tal on YouTube'i kanal nimega Smarter Every Day. Võtate Smarter Every Day ja Fireflies. Gregor Ehk paneb selle lingi ka siia alla. Nad käivad pildistamas neid. Või võib üles panna, et saate ekraani pealt kohe klikkida. Ma eelistaks, et alla, et te vaatate meie asja lõpuni ja siis lähete uurima neid Jaanimardikate kohta. Ja nad käivad neid, ta käib seal tal on üks video, kus ta käib siis neid püüdmas ja pildistamas. Ja no see on täiesti maagiline olukord nagu. Sa oled seal metsa all ja siis nad hakkavad ja mingi hetk terve see metsaalune ta pulseerib, nagu kõik on süngis. Ja siis nad võtavad leedi ja panevad selle sagedusgeneraatori külge. Nii. Ja siis nad lähevad sellega metsa. Ja siis nad keerutavad sealt erinevaid sagedusi ja see ülejäänud metsaalune hakkab nende sagedusel vilkuma, kui nad selle esimesena põlema panevad. Ülilahe. Ja siis nad vahetavad seda sagedust, kui see on liiga kiire või liiga aeglane, siis nad ei tule kaasa. Ja siis see läheb ja siis nad võtavad ette veel selle, et erinevatel Jaanimardika liikidel on erinevad vilkumisrütmid. Ja nagu morse põhimõtteliselt, pikk, lühike, et nagu mis kellelgi on nagu, ja neid on nagu, sul on terve raamat nagu, kus on kõik need erinevad Jaanimardikad, nende need rütmid, kõik asjad nagu ülilahe. Seda osa ka saada. Ülilahe ja me seal ka me tagasi, me Hendrikule ütlesime kogu aeg, et nagu see asi, millest sa tahad rääkida, on nagu super lahe. Aga et mina natuke olen nagu nõus nagu Aigariga selles osas, et okei, tal oli esinemeisterlikkus oli hea. Aga need katsed nagu võib-olla nagu ei täiendanud nagu nii tugevalt seda või nad olid nagu siuksed, et ta nagu ei aidanud sellele arusaamisele kaasa oluliselt. Ja, mu point ongi pigem see, et sul võivad olla väga lihtsad katsed eeldusel, et nad nagu toetavad su seda. Et lihtsalt selle lausena. Ja ei saa öelda ka, et tal olid nagu, et nad ei toetanud, aga et nagu
nagu see nagu, et kui lahe see asi tegelikult on nagu ja kuidas need rütmid on erinevad ja nii edasi, et seal nagu võib-olla oleks tahtnud rohkem näha siukest põõsast. Ja mul tekkis küsimus nagu leedi põõsa, et seal ma saan nagu rohkem erinevaid asju, sest kui sul on, see on suhteliselt peenike toru, mille ümber tal oli ka keerutatud, et see jäi nagu õhuke. No et kui nad on, ja siis ta oleks saanud teha sedasi LED-ribade adresseerimise teemadel. Üks matemaatika YouTuber Matt Parker kaunustas enda jõulupuu adresseeritava LED-ribaga. Aga ta, ja siis ta viskas selle sinna peale lihtsalt, ta ei viitsinud nagu hakata mõtlema, et kus mis nagu aadress on. Ja siis selleks, et teada saada, mis aadressiga LED, mis kohas on, siis ta võttis kaamera, tegi toa pimedaks, vaatas seda kuusepuud ja siis hakkas ükshaaval neid LED tekitama. Ja siis ta sai nagu ühest küljest pildi, et kus need LEDid asuvad. Siis pani kaamera teise kuuse külje peale, tegi selle sama sequence'i läbi ja siis projitseeris need 2 pilti ruumi kokku ja siis ta sai 3D ruumist teada, kus need punktid on. Ja ta säästis ennast siis sellest, et igale LEDile koordinaadi lisamisest. Ja siis ta võttis juba selle mappi ette, kus tal oli igal leedil oma koordinaati ja siis ta sai sinna hakata juba hologramme 3D kujundeid kõik asju peale looma. Et põhimõtteliselt Hendrikul oleks võimalus olnud sama rada pidi minna selle põõsaga. Ja siis sinna sisse oleks saanud tekkida see jaanimardikas lõpuks siuke suur jaanimardikas, mis lendab minema. Teadusteatri laval maskeerub 8-jalaks Tuuli. Kui ma teemat otsides 8-jalani jõudsin ja lugesin, kui tark Veits on elevant. Vaat, nagu mis Tšernobli elevante sa oled? Okei, värv on vale, aga minu peas kuidagi see hall oli nagu 2 jalga, käed on kõrvad ja keskel on lont. Okei. Ma mõtlesin, et mis Kui ma teemat otsides 8-jalani jõudsin ja lugesin, kui targad nad on, siis minu ajus käis küll plahvatus ja ma tahan seda teistega jagada. Oma etenduses räägin ma 3 tüüpi rakkudest. Esimesed rakud on punased ja kollased. Teist tüüpi rakud on sellised pool läbipaistvad ja 3. tüüpi rakud on valged. 8-jalad on enda maskeerimisest nii osavad, et ühte liiki ei avastatud kuni 90-ndateni. Oma kostüümi tegin ma ise, täpselt nagu 8-jalg ja mul on päriselt kõik 8 jalga olemas. Proovides juhtus mitmeid äpardusi. Näiteks lõhkes üks veega täidetud õhupall minu läpaka peale ja ma väga loodan, et laval sarnast asja ei juhtu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kõik jalad on olemas. Lähen lavale. Tere! Mina olen 8-jalg, maailma kõige parem maskeeruja ja täna ma räägin teile oma saladuse, kuidas ma värvi muudan. Värvi muutmiseks on mul 3 erinevat tüüpi naharakke ja alustuseks ma räägin teile esimesest kihist. Kõige pealmises kihis on mul sellised ümmargused värvirakukesed ja need värvirakukesed võivad sisaldada kas punast või kollast pigmenti. Pealt näha ei ole need eriti midagi erilist, sest kui lihased selle raku ümber on lõdvestunud, siis ei ole seda pigmenti peaaegu et nähagi. Aga vaadake nüüd tähelepanelikult. Kui ma lihaseid selle raku ümber pingutan, siis see rakk muudab värvi. Olete valmis? Kas nägite? Rakk muutus punaseks. Ma näitan korra veel. Pole nagu midagi erilist. Muutus punaseks. Kas pole mitte lahe? Vaadake, ma saan kollase rakuga täpselt sama asja teha. Ei ole midagi aru saada. Terve rakk on kollane. Vau, päris lahe, kas pole? Nii saan ma end muuta näiteks punaseks ja kollaseks, aga mitte siniseks, sest sellist pigmenti nendes rakkudes ei leidu. Siniste toonide loomiseks on mul täiesti teine mehhanism. Ma kasutan ära valguse hajumist. Selle näitamiseks on mul siin laual punane ja sinine laser ja valge ekraan, kust on näha, kui palju valgust rakust läbi jõuab.
Alguses on mõlemad laserid ekraanil väga ilusti näha. Näete punast täppi, näete sinist täppi. Vaatame, mis saab, kui ma raku sinna teele ette panen. Need teise kihi rakud on samuti väga erilised. Nendes rakkudes on selline rakuvedelik, kus sees on ime pisikesed osakesed. Ja need pisikesed osakesed hajutavad erinevat värvi valgust, erinevat moodi. Aga proovime ise järele. Vaatame kõigepealt punast valgust. Punane laserkiir on küll lahuses nähtav, aga see läheb rakust lihtsalt otse läbi ja me näeme ekraanil väga ilusat punast täppi. Enamus valgust läheb ikkagi sinna ekraani peale. Vaatame nüüd, mis sinise valgusega juhtub. Kogu rakk muutus siniseks. Kuidas see võimalik on? Sinine valgus põrkab nende pisikeste osakeste vahel ja hajub rakust täielikult laiali. Sellele valgele ekraanile ei jõua enam seda värvilist täppi, sest kogu sinine valgus hajus selles rakus ära. Nii sinist valgust hajutades saab mu rakk sinisena paista. Ja kui mu rakk paistab sinine, paistan ka ju mina sinine. Nüüd te teate, kuidas ma saan ennast muuta siniseks, punaseks ja kollaseks. Ja neid omavahel kombineerides saan ma tekitada kõiki maskeerumiseks vajalikke värve. Päris lahe. Aga mul on üks trikk veel kombitsast välja võluda. Et veelgi paremini keskkonda sulanduda, on mul ka 3. kiht rakke. Ja need 3. kihi rakud on valged. Täpselt sama valged nagu see paber siin. Nende valgete rakkude ülesanne on peegeldada keskkonnas olevat valgust. Nii, ma juba sulandungi ju ümbrusesse, kui ma keskkonda peegeldan. Nii ei pea ma päris kõike värve ise kokku segama, vaid saan kasutada juba seda, mis mu ümber olemas on. Näiteks valges stuudios paistavad need rakud valged, aga vee all, sinises valguses, peegeldavad nad hoopis sinist. Sellele enam-vähem õiget värvi taustale saan ma pealmisi raku kihte kasutades lisada täpselt õigeid toone, et ümbrusesse imeliselt sisse sulanduda ja luua maskeering, mida mitte keegi ära ei tunne. See oligi minu väike saladus. Ja kes teab, ehk leiutatakse kunagi tulevikus ka selline materjal, et ka inimesed saavad end samamoodi muuta, nagu 8 jalad oma värvi muudavad. Vaat see oleks juba lahe. Mina olin Tuuli, 8 jalg, ja see oli minu värvide saladus. Aitäh! Publiku energia oli nii võimas, et ma läksin palju rohkem hoogu kui proovides ja panin pool teksti ise juurde. Pole nagu midagi erilist. Teaduslikult laitmatu ja teatraalselt väga mõjuv esindus. Ma nii lootsin, et me saame Turovski kommentaari nagu. Sest et see on nagu, no okei, võib-olla tuleb mõni, et see oli nagu väga loomakeskne. Nagu et meil ei olnud, teistel võib-olla oli nagu, et et kuidas loom füüsikat kasutab, siis siin oli nagu mingi, mis kõik tükid meil loomas olemas on. Ma vaatasin sind vahepeal, ma nägin su näost seda sama tunnet, mida ma proovida ajal mitu korda tundsin. See on siuke ring, sa käid seal läbi ja siis lõpuks läheb õiesti kokku nagu. Et tahad küsida midagi? Vaata, hea. Nii, esimene kiht annab mulle punast kollast. Ja need on, ma ise suudan teha seda punast ja seda kollast. Kas, ja kui mul ei ole ei punast ega kollast nagu lihasega välja sealt surutud, siis ma nagu justkui paistan läbi. Pruun või läbipaistev nagu. Olgu. Ja nüüd kui mõlemad on, mis ma siis on? Oranžikas. Olgu. Sul on nagu, need ei ole, okei, jah. Et kas need liituvad nagu pulbervärv või nagu valgusvärv? Nagu pulbervärv. Olgu. Nüüd teine kiht. Sest et need on nagu, need liituvad nagu pulbervärv. Jah, sest mul on, see peegeldab tagasi. Okei. Aga see nagu
samal ajal see kõik laseb läbi ka, onju. No seal on sest nagu... ta peab sinna viimase kihini jõudma. Nojah, seal on nagu vahed vahel nagu. No, et sul on nagu see esimene kihtrakke, kui need on kõik pingutatud, siis nagu need sõltuvad sellest, kui palju sa neid pingutad, nagu et kui nad on full pingutatud, siis see katab ära selle pinna nagu. Ja kui ei ole, siis ma olen natuke pruunikas, aga no. Ja natuke läbipaistev, vaata, sest sul siis saavad alumiste rakkude kihid, värvikihid ka välja paista. Olgu, teine kiht. Teises kihis on mul need nagu piimiavedeliku valgud. Nii. Ja rakud. Jah, rakud. Piimiavedeliku rakud. Nii. Ja kust valgus tuleb? Valgus tuleb ümbritsevast keskkonnast. Ehk et sealt nüüd sõltub see, et nagu mul tuleb ümbritsevast keskkonnast valgus ja siis see kas hajub rohkem või vähem. Jah. Ja kuna sinine hajub kõige rohkem, siis seda jääb sinna kõige rohkem kinni ja nad tunduvad sul sinisena. Et need nagu keskmise kihi rakud on just kui nagu taevas. Olgu. Sarnaselt sellele, kuidas taevas on sinine, on need keskmise kihi rakud sinised. Nii. Ja kõige alumine kiht on nüüd lihtsalt selleks, et peegeldada whatever mul puudu oli nagu. Aga see tegelikult ju ei ole peegeldada whatever mul puudu oli. Ja seda, mis keskkonnas on. No jaa, aga see, mis keskkonnas on, hajub laiali mul selles keskkonnas. No jah, võib ajuda, aga siis ta ju läheb sinna peeglisse, et tuleb ikkagi tagasi, nagu, et ta on nagu olemas seal. Ta on nagu komplekt selle keskmisega, et ta ei ole nagu... Et see ei tähenda seda, et ma otsustan, et esimene kiht laseb läbi, teine kiht laseb läbi ja ma ainult peegeldan. No ilmselt tal on ka mingi mehhanism seal nende keskmistega, samamoodi nagu nende välimistega. Vähendan piima. Et ta nagu et ma arvan, et ta saab nagu samamoodi neid nagu pigistada või nagu pingutada või et nagu kui palju nad katavad nagu. Ma arvan, et see on nagu keskmistega on sarnane mehhanism nagu pealmistega. See oleks loogiline. Olgu, ehk et siis mul on... Ehk et siis sul on nagu siuke plaat. Ja siin plaadi peal, kui on kõik lõdva, siis see on, ütleme, valge. Eeldusel, et mul tahab valge. Ja eeldusel, et sul on, no või ta on seda värvi, mis keskkonnavalguse värvi on. Ja siis sinna peale sa saad siis nüüd nende väikeste täppide haaval nagu lisada siis neid erinevaid toone ja siis nagu suure pildina ta paistab kaugelt vaadates, ta läheb siis mingit värvi. Kui ta hästi lähedale lähed, siis sa näedki neid kõiki nagu erinevat värvi, neid sarnaselt nagu meil pikslid töötavad või nagu need Ishihara kujundid, kus peab neid värve leidma. No neid numbreid tähendab. Vaata, need numbrid on täppidest. Soovitan testige. Päris ilmselt olete natuke värvi pimedad. Ma ei ole üldse. Ma olen palju. Ma ei ole üldse. Ma ei näe osasid üldse. Okei. No, nii on. Okei. Nagu see... Ma selles suhtes, ma on 8 jalad ise on ju nagu mingi, see on, vahet ei ole, millest jupi 8 jalast sa võtad, see on mingi täiesti mental, see ei ole nagu asi, mis on maaloomad või nagu maal olevad loomad ei tee neid asju niimoodi. Ja nad ei ole niimoodi koostatud ka. Jah, nagu et sul on, tal on ju mitu südant. Mitu südant ja mitu aju ja kõik asjad on laiali ja kõik on niimoodi nagu, you never know nagu. You never know, jah. Ta on veid süke nagu kosmose organism ikkagi. Tulnuks. Elektriangerja särtsakusest räägib Lukas. Erinevaid loomi uurides tundus elektriangerjas mulle kõige huvitavam ja mul tekkis kohe ideid, mis katseid teha. Mina kasutan oma etenduses elektrofoormasinat, enda ehitatud voltasammast ja siis mudeleid erinevatest asjadest. Minu jaoks on kõige keerulisem korraga meeles pidada teksti ja koreograafiat. Voltasammas on ajaloo kõige esimene patarei. Ta koostab tsingist ja vasest ja siis seal vahel on soolvee simutatud kangas või siis minu puhul paber. Ja niimoodi, et tsingi peale tekivad positiivsed laengud, vase peale negatiivsed laengud ja siis tekibki veel väga palju väikseid elektripingeid, mis siis kõik jadamisi liituvad ja ongi valmis patarei. Koha peal olid proovid pikad ja väsitavad, aga siiski sain hakkama. Nüüd lähen koos oma sõbra elektriangeraga koos lavale. Tere! Mina olen Lukas ja täna räägin teile ühest kalast. Aga mitte tavalisest kalast, vaid elektriangerjast.
kui meie kasutame elektrit, et põlema panna lampe või laadida akusid, siis nemad kasutavad elektrit selleks, et püüda teisi kalu. Aga kuidas nad tekitavad elektrit? Selleks on neil 3 elektrit tekitavat organit. Ja nendes organites on väga erilised rakud, elektrotsüüdid. Nendes rakkudes on positiivsed ja negatiivsed ioonid. Kui rakk on passiivses olekus, siis ta pumpab positiivsed ioonid 2 poole välja. Ja kui elektriangeral on vaja anda särat, siis ta saadab närvisignaali rakku, mille peale tulevad ühelt poolt positiivsed ioonid tagasi sisse. Nüüd meil on rakus ühel küljel positiivsed ja teisel küljel negatiivsed lahingud ning tekib väike elektriline pinge. Aga angerjal on organites neid rakke tuhandeid ning kõikide nende väikeste pingete liikumistel tekib suur kuni 600 voldine pinge. Siin on mul väga väike rakumudel. Tal on sama tööpõhimõte nagu rakul. Siin ühele poole tsingi peale tekivad positiivsed lahingud ja teisele poole vase peale tekivad negatiivsed lahingud. Sarnaselt elektriankeri organile, kus on rakke hästi palju järjest, olen mina ehitanud nendest mudelitest samba. Vaatame, kas sammas töötab ka. Ühendame tema otsa LED-tuled. Ja näeme, tekitabki elektrit. Kas pole imeline? Aga miks elektriangeras ise särtsu ei saa? Sellele annab vastuse üks elektri põhiomadusi. Nimelt, elekter on laisk. Ta alati võtab kõige lihtsama teekonna. Ehk teekonna, kus on kõige väiksem takistus. Kuna angerel endal on suurem takistus kui kalal, keda ta püüab, siis ta ise särtsu ei saa. Selle demonstreerimiseks palun lavale selle hooaja raketlase Tambeti. Siin on mul elektrofoormasin, mis väntamisel tekitab staatilist elektrit. Siin on mul kindad, mille sõrme otstes on isoleerteip. Isoleerteipil on suur takistus ja kui ma panen need kindad kätte, suureneb ka minu takistus. Väntame veel elektrofoormasinat. Vaatame, mis juhtub, kui ma panen oma näpud elektrofoormasina otstele. Midagi ei juhtunud. Aga vaatame, mis juhtub, kui seda teeb Tambet. Ai! Aitäh, Tambet, võid tagasi kohale minna. Kuna minul olid käes isoleerteibiga kindad, oli minu takistus suurem, nagu seda on ka elektriangerjal ja mina särtsu ei saanud. Aga Tambetil, kellel polnud kindaid käes, oli väiksem takistus. Ja nagu nägime, siis elekter läbis seda ja ta sai elektrilöögi. Mina olin Lukas, see oli särtsu täis elektriangerjas. Suur aitäh! Etendus läks väga hästi. Kõik katsed tulid välja, mitte miski ei läinud meelest ja kõige parem sain Tambetile anda särtsu. Lukase etteaste puhul tuli minu mõttemaailma röövlirahnu Martin ja sealne fraas, et natukene särtsu teeb alati head. Mina sain aru siit, et kui elektriangerjas tahab kala kinni püüda, siis ta kutsub sõbra külla ja siis ütleb talle, et võtta kinni ja siis saab särtsu. Mul oli nagu siuke mulje, et elektriangerjas toodab kogu aeg ja nagu, et me võiks seda kasutada nagu püsivat allikat. No, et ta on nagu laetud, jah. Ja. See on ting küll, et ta on nagu laetud. Need rakud on selles laetud osakest. Jaa, ta vaata annab selle enamasti nagu laksuna välja, lihtsalt see, mis oli see nagu leedikestega asina, et see jäi nagu lihtsalt põlema ja see on jah, ma oleks tahtnud näha, et siis
käib nagu lihtsalt. No see etendus sai nagu valmis suures osas nagu pärast seda, kui ma juba ära läksin. Et seal laupäeva õhtul tehti kõvasti tööd sellega veel. Ja ma selle vabatahtliku asemel käis siis produtsent. No nii, mitu korda. ja ma ei tea, nüüd võib-olla nüüd peab seda korrigeerima, aga noh, Rait saatis mulle mõned klipikesed ka. Ma ei tea, kas Rait meelega ei öelnud, et Villane Kinnas üksinda ei ole piisav isolaator. Või ta tahtsis, et nad saaksid ise õppetunni kätte. Igastahes, jah, mõlemad nad elektrit said. Ja väga hea klipp on sellest, kuidas protsessid, ma ei taha. Siis Lukas ütleb, ei, siin midagi ei juhtu, see on nagu kõik on hästi, midagi ei tule. Ja siis ikkagi protsessid saab särtsu. Ja siis järgmine kord on täpselt sama, see mäng tants uuesti selle elektrofoori ümber, et mingi, ei, ma ei taha. Et nad ikka tantsisid, aga nagu kokkuvõttes nagu elektriangerja kohta me nagu kui väga tähelepanelikult kuulasid, siis võib-olla said midagi teada. Aga nagu ma tunnen nagu läbi katsete nagu ülearu palju. Ta tegelikult alguses rääkis sellest, et ma nüüd olen oma tavaolekus, siis ma surun ta ütles positiivsed laengud oma sellest rakust välja. Ta tegi ka selle liigutuse, millest nagu minu peas tekkis kohe see, lükkab nagu raku nagu serva peale. Ja siis tuli sealt nagu edasi see järgmine, ja siis ma kutsun kohale, ma ei mäleta, mis ta seal konkreetselt et kuidas ta need nagu negatiivsed laengud saab, kust ta need saab. Aga siis need tekivad, kui ta positiivselt ühele poole ära lükkab, siis tal ei tekkinud need niimoodi. Olgu. See oli eraldi samm, see oli et oma selles surun need laiali ja siis ei olnud see, et tal nüüd oli nagu see, et nüüd ma tahan nagu et nüüd mul on nagu need 2 pool justkui, millest mul tekkis ka, kuidas need 2 pool on, kui ma need nagu sees ja väljas või et mis, võt. Aga et ma ei mäleta enam, ma pean uuesti vaatama. Ei, nagu tal nagu see, nagu mu küssa on selles, et ma ei mäleta enam, kas siis, kui ta kui ta need raku peal laiali pumpab, siis minu meelest need laengud nagu kanduvad kuhugi mujale või? Et nad lähevad laiali minu arust, aga ma ei ole kindel. Nagu, et meil ongi nagu üks ots ühte ja teine teistpidi laetud. Tal on nagu organ selle jaoks. No, need on need, kõik rakud ei tee, nagu kindlad rakud teevad. Võiks ütlema, et see on lahendatud. Või nagu mulle jäi mulje ja meie sellest, et see on lahendatud. No, see on siuke ka 50-60 nagu. See on siin, seal on nagu palju asju nagu siuke. Ühesõnaga. Me peaks nüüd võtma kuidagi. Kuidas siis need kalad seda elektrit annavad? Et neil on need, tavaliselt kaladel on siis, neil ei ole kõik rakud, ei ole sellised, mis elektrit tekitavad. Aga kui me räägime elektriangerjast, mis on see põhiline kala, mida me teame, siis tal on nagu enamik keha on nendega kaetud. Neid nimetatakse siis nagu elektriorganiteks, neil on neid 3 tükki ja võti selles, et ta suudab siis teha seda tugevat elektri välja, on selles, et need üksikud rakud, mida meile Lukas ka seletas, kuidas meil on seal positiivne ja negatiivne, kõigile nendele selle kala närvisüsteem suudab nagu täpselt samal hetkel öelda, et nüüd laske vabaks ja siis see tekitab selle väikese elektrivoolu ja välja ja kui need kõik korraga juhtuvad, siis sinna kala ümber tekib suurem ja tugevam nende summast siis elektriväli. See ei ole ju isegi tingivad see, et see on igal pool kala ümber, vaid ta suudab seda suunata. No jaa, ta suudab seda suunata siis, kui tal on need sõltuvalt kalast ja sõltuvalt sellest, kuidas ta need organid on asetatud. Et ta ei suuda seda suunata niimoodi nagu plasmapüssi või laseriga laseks nagu, vaid et ta saab nagu valida selle, et kus tema kehas olev need elektriorganid, kuidas need asetsevad, nende ümber alati tekib see väli. Ja nüüd selle sama närvisüsteemiga, nad võivad siis ka nagu natukene, neil on nagu võimekus muuta natukene siis seda, et milline see elektrišokk on täpselt, sest et nad suudavad lülitada neid hästi täpselt hästi erinevatel aegadel. Kaamlite vastupidavust aitab hinnata Jan Hendrik. Kaamel suudab imeliselt. Valisin oma teemaks kaamli, sest sain inspiratsiooni Aleksei Turovski raamatust Loomult loom. Siin
on mul kaamelineerudes leiduv membraanikiht. Enne etendust pean membraanikihti säilitama külmkapis, sest muidu läheb taretis liiga pehmeks. Teadusteatri ettevalmistusega tegelesin enamasti kooli keemialaboris, kus istusin hiliste õhtutundideni. Ja kui te küsite, mis see siin on, siis see on kaameliküür. Kõige rohkem kardan ma seda, et äkki läheb mul etenduse ajal tekst sassi. Ja siin ongi neerud, millest ma teile kohe väga täpselt räägin. Tere! Kas te olete kunagi mõelnud, kuidas kaamelid suudavad kõrbetes nii kaua joomata vastu pidada? Lausa 15 päeva, kui meie inimesed ei suuda 3-gi. Mis see kaameli saladus on? Arvatavasti olete kuulnud, et nende küürudes peitub vett, mida nad saavad vajadusel kasutada. Kas see ka nii on? Kohe näeme. Meil on siin kaameli küür. Vaatame, mis siin sees on. Tohoh, ei olegi mingit vett. On hoopis rasv ja ainult siit kahjuks kaamel oma veevajadust täis ei saa. Mis see kaameli tegelik saladus on? Üheks peamiseks vee kokkuhoiukohaks on kaamelite äärmiselt efektiivsed neerud. Vaatame, mis neeru sees toimub. Siin anumas on mul verelahus. Siia on kogunenud palju jääkaineid ning nendest tahame me lahti saada. Selle jaoks on meil siin membraanikiht. Tänu sellele toimub neerus esimene protsess. Selle nimi on filtratsioon. Selle käigus, kui veri siseneb neeru, siis sellest eralduvad jääkained koos liigse veega. Nagu me näeme, siis verelibled ja suured valgumolekulid rakumembraani ei läbi. Samas saame me lahja jääkainete lahuse, kus on palju vett ja mõistlik oleks ju sealt võimalikult palju vett tagasi saada. Selle jaoks olen ma täpselt selle sama lahuse kogunud siia anumasse. Siin toimub teine etapp ning selle nimi on reabsorptsioon. Selle käigus toodavad kaamelineerud väikese koguse ülikanget uriini. Nagu me näeme, on see väga tume ja tegelikult on see lausa liimi tekstuuriga. Kaamelid eritavad seda päevas 2-3 tilka. Ülejäänud lahus, nagu me näeme, muutub sellega puhtaks veeks ja see läheb vereringlusesse tagasi. Muideks, see puhas vesi moodustab 99,99% sellest algsest veest, mis neerudesse jõudis. See tähendab, et ainult 1/10,000 veest läheb raisku. Aga palju on seda siis inimesega võrreldes? Kui inimese neerud säästavad selle protsessiga 1 ühiku vett, siis kaamelineerud säästavad lausa 1, 2, 3, 4, 5 ja 6 korda rohkem vett. Sellepärast saavadki kaamelid nii kaua kõrbes joomata hakkama. Mina olin Jan-Hendrik ning need olid kaamelineerud. Tunne on väga hea. Kõik läks suurepäraselt. Katsed tulid välja ja tekst oli ka meeles. Jan-Hendrik kummutas oma etenduses ühe levinud müüdi. Kaameliküüruses ei ole vett. Kaamelit hoiavad elus tema neerud. Davai. Noh, see oli siuke nagu heaks kiitev ohe või? Mul on tunne, et ta tuli suht nagu sellega suures osas kohale ei või?
ja tal olid kõik asjad olemas, temaga oli siuke nagu, et me nagu harjutasime koreograafiat ja kus ma seisan ja kuhu ma vaatan ja kuidas ma tagan selle, et publik vaatab sinna, kuhu ma tahan, et nad vaataksid ja kõik nagu need asjad nagu, kõik temaga me saime teha kõiki neid asju, sest et tal oli nagu tal olid kõik asjad olemas. Tal olid kõik asjad olemas, me ütlesime talle umbes, et noh, sa võiks selle küüru lahti lõigata, siis ta otsis noa ja ta tegi selle lõikamise päriselt, et näitab, mis küüru sees on, onju. Ja ma arvan, et see oligi enam-vähem kõik. Et muud asjad olid kõik, et nagu mingi seisa siin, näita seda, noh, see on nagu ilus. Ja nagu see katse, see suur katse, kui ta keerab seda, nagu ma ei... Ma olin nagu, miks ta segab seda, nagu seda laseb välja. Ja, aga nagu, ja see siin... Ma ei tea nüüd, vaata siin oli suhteliselt tume taust ja siis see sellel purgil, sellel suurel purgil ja siis see ei olnud nagu nii mõjus. Või võib-olla lihtsalt sellepärast, et ma nägin seda juba 5. korda, aga nagu kui ta seda esimest korda tegi, see on täielik must kunst nagu, see koha peal, sest et seda on nii palju, vaata, see on see suur tünn ja see kõik lihtsalt läheb. Et siin ma tundsin, et see oli võib-olla nagu natuke aeglane. Et esimene kord see oli umbes nagu poole kiirem. Aga see tuli õigel ajal. Ja ma olen nõus. Ja see tuli siis, kui ta ütles, et see tuleb. Sealt on nagu tunda seda, et ta on saanud, et ja nüüd me vaatame siia, sest mul ei olnud kordagi seda tunnet, et ma jäin ilma millestki. Või no, et ma ei näinud või tehakse uuesti. Ja, et tal oli hästi palju asju on ju tegelikult. Ja sa jõudsid kõik asju jälgida, ta rääkides kõik asjad nagu, sul kindlasti tekkis küsimus, et nagu mingi, kui ta hakkas seda verd valama sinna, said mingi, mis need pallid on, on ju? Jõudsid mõelda? Ei jõudnud mõelda. Ei, ta ütles seda, aga nagu noh, sa olid näinud seda natukene enne juba, vaata ka tükk aega seda. Ma vaatasin, kuna ta ütles, et see on veri, siis ma eeldasin, et need on libled, aga noh. No aga jah, et tal nagu, jah. Mul ei jõudnud veel nagu tekkida seda, et mis... Tal oli aega jah, nagu neid nagu välja triikida kõik need kortsud nagu. Ja see oli... Mul tekkis, nagu üks küsimus tekkis, ta ütles, et kaamel säästab niimoodi nagu 99% sellest veest on ja siis see on 6 korda rohkem kui see, mis inimene säästab, on ju. Et ma oleks arvanud, et see on rohkem. Siin võis olla mingi, ma ei tea, seda 99,99% asja, siis kui ma olin seal, me veel nagu ta ei teinud veel, nii et me nagu ei otsinud, mina ei otsinud seda internetist läbi, aga... Sest nagu kui kaamel pissib 2 tilka päevas ja säästab sellega ainult 6 korda rohkem kui... Ei, et jah, ma ei oska... Tähendab, et seal on nagu need... Ta ütles küll niimoodi, see asja, mille kohta mul oli, et nagu okei, see võib olla see, kus on peidetud, aga noh, sest et ta ütles ühikut, aga ma ei tea, kas need ühikud on sama. Ei, need olidki nagu suhtarvuna, et sisuliselt kui see suhtarv töötab niimoodi, et kui inimene joob ära 6 pudelit vett, siis ta saab sealt 1 pudeli vett tagasi ja 5 laseb välja. Mul see ei tulnud küll niimoodi. Kui kaamel joob ära 6 pudelit vett. Siis sealt tuleb 6 pudelit vett. No siis sealt tuleb põhimõtteliselt 6 pudelit vett. Nagu siis sealt jääb nagu 2 tilka tuleb välja ja 5,9 pudelit läheb tagasi. See on nagu see võrdlus. Aga see nagu enne oli arusaadav, aga nüüd, kui ta selle 99% asja ütles, siis see nagu selle viimase võrdluse nagu seadis kahtluse alla. Aga see on see, kuidas see nagu sisuline võrdlus oli. See on fine. Lihtsalt nagu ma tunnen see 1,6-le kuidagi see nagu tegi selle plahvatuse nii palju väiksemaks mu peas. Ja. Nagu, no, et ongi, et põhimõtteliselt sa võid võtta, et see 99,9% on see 6. Jah, see on mingi, see on täiesti muu. Ja siis see 1 on siis see mingi, mis meil jääb sealt 15 või? Natuke rohkem, 16, midagi. Millest? Noh, et kui kaamli reabsorptsioon, ehk siis see, ma joon ära 6 liitrit. Ja mul tuleb välja sealt 99,99% sellest, siis inimesel tuleb sellest 6 liitrist välja 1/6.
ei, inimesel tuleb välja 5 kuuendikku. Ja tuleb 5 kuuendikku välja ja 1 kuuendik läheb tagasi. Jah, täpselt. Et see on nagu see vahe nagu, mis on ikkagi nagu suht palju nagu. Ja on, ma olen nõus lihtsalt nagu see, kuidas see lõppesitlus. Ja, et see 99,9 võitis selle ära, muidu see oleks olnud aga mul selles suhtes väga hästi väga vahva tähelepanu juhtimine oli. No aga etendus ise ka ja need katsevahendid nägi no nii ilusad välja. Nagu see, kui ta selle rakumembraani nagu esimest korda lava peale tõi ja seal lavavalgused peale läksid. See nägi nii ilus välja, nagu need säravad, need sinised seal sees, nagu mind väga meeldib. Need pidid vahetama ka neid või tal tal oli nagu siuke IKEA kastitäis neid seal kuskil külmkapis, et ta pani ikkagi nagu, no ilmselt ta pani salvestuse jaoks nagu tutuvad kõik nagu. Tal oli ja siis nagu siin alguses on näha seda kaamli uriini, seda oli tal ka nende 5-liitriste kanistritega nagu kaasas. Nagu no seda, mis ta segas valgeks pärast ja siis see läks uuesti sinna sisse, et alguse kaadritus, kui ta tagasi keeriti, seal näitab seda tausta neid, siis seal on näha seda Jan-Hendriku lauda ja seal on nagu neid 5-liitrist kantkusid täis kõik nagu. Ongi kõik. Nüüd saame valida duellante. No saad mõelda, et kas sinu ja kohtunike arvamused lähevad kokku. Mina ei tea, kes kohtunikud saadavad muidugi. Jah, mul on tunnetus, et veidike joonistus nagu välja see, et kes on tulnud ettevalmistusega kohale. Neil on nagu, et seda on nagu tunda. Sest et nad on lava peal rahulikumad. Nad suudavad, et nad teavad oma katsevahendeid võib-olla paremini ja seda on nagu näha, ehk et siis mul on tunne, et kes seal järjest olid, et Robin ei lähe, Helena ei lähe ja siis tuli Henrik siis tuli Tuuli siis tuli Lukas ja siis tuli Jan-Hendrik. Jan-Hendrik ei lähe, ma arvan. Ja 3 on siis veel või? Ja, meil on veel, ma panna. Aitäh, raketlased! Tänu teile oleme Loomariigi sise... Võib-olla ei lähe, kuigi Tuulil tal oli päris palju siukseid nagu ebavajalikke lisasid, mida ma ei oleks pannud. No Tuulil oli väga selgelt, see nagu ta ise ütles ka, et tal publiku energia tõmbas täiesti nagu kaane pealt ära ja mellas seal mingi, kas te tahate veel? Jaa, teeme veel! Nagu, et sest prooviks tal ei olnud seda. Ujumine, et lihtsalt asi, mis nagu, kui sul, ma ei tea, 3 minuti teadusteater on varasemalt olnud, et muidu, teadusteatri etenduses 3 minuti omas, ma ei tea, kas see nagu on see koht, kuhu aega panna lihtsalt. Vaatame siit uuesti, äkki kohtunikud ütlevad midagi, mida me ei kuulnud. Sest me jutustasime. Aitäh, raketlased! Tänu teile oleme Loomariigi siseeluga palju paremini kursis. Pidasime kohtunikega nõu, kelle etendused meile kõige sügavama mulje jätsid. Kuna mul tõid kõik katsed välja, siis ma arvan, et olen duellist vaba. Konkurents on tihe, aga mulle mu esitus meeldis. Ma loodan, et kohtunikele ka. Seda ma tahtsin ka välja tuua, et kõik ütlesid oma intervjuudes pärast etendust, et väga hästi tuli välja. Et see sama, et mul tulid kõik katsed välja, kõigil vist just kui nende selle järgi ütlesid, et tulid. Ma arvan, et olen duellist vaba. Konkurents on tihe, aga mulle mu esitus meeldis. Ma loodan, et kohtunikele ka. Päris kindlasti Helena Mai. Helena Mai pääseb kindlalt edasi, sest ta ju reaalajas demonstreerib meile, kuidas see kajalokatsioon töötab. Kuigi ma olen varem teadusteatrit teinud, andis Rakett 69 mulle võimaluse ise kava kokku panna. Väga meeldejääv etendus tõi edu ka sinule, Robin. Ta oma esituse tegi teaduslikult täiesti adekvaatselt, väga selges vormis ja sealjuures rõõmsalt ja lustakalt. Nullist etenduse väljamõtlemine on kindlasti kõige raskem osa, aga esinemine on väga meeldiv kogemus. Väga hästi tehtud, Tuuli. Tuuli pääseb duellist, sest tema etendus moodustab ühtse ja väga selge terviku, mis seletab meile päris keerulise teema lihtsasti ära.
teadusteatri tegemine oli nii äge kogemus. Ma tahan kindlasti tulevikus veel teadusteatrit teha, sest et see oli tõesti nii äge. Raketi pardal jätkab võistlemist ka Jan-Hendrik. Jan-Hendrik pääseb edasi, kuna tema katsed olid väga mitmekülgsed, aga selgitasid ilusti ära ühe väga olulise fenomeni. Teadusteater andis mulle väga palju esinemisoskust juurde ning võib-olla teen ka tulevikus midagi sarnast. Nii, mul tuli praegu meelde, mis ma tahtsin Jan-Hendrik kohe, kui ta alustas rääkida. Ta ütles vaata, et see raamat. Jah. Ja nad said endale selleks soojenduseks või nagu mõtete kogumiseks anti kõigile see raamat. Ma ei tea, kas kaasa öeldi, et lugege või ma ei tea, kuidas see täpselt oli. Sa tead või? Ma tean, et neil öeldi, et lugege. Nii. Ja minust nad raamatut ei saanud. Aga Jan-Hendrik oli ainus, kes seda nagu viitas. Ma ei tea, kas kõik lugesid. Aga see produtsent Kalev luges ja ta on väga fänn. Minu meelest sellest... Turovskil või loomadel? Turovskil, loomadel ja raamatul. Ja tema sellest minu meelest ka idee tuli, et minust täitsa vahva ju. Mina ootan, millal tuleb siis Rakett 69 fännipäev produtsendiga loomaaias. Siuke giidituur, produtsent räägib meile, võtab selle raamatu, räägib natuke raamatust, siis käime loomaaias ringi, räägib loomadest, mis ta raamatust teada sai. Ja siis anname Turovskile hinnata. Sobib. Lukas ja Hendrik, teie etendused jäid täna konkurentidele alla ja sellepärast ootab teid duellivoor. Aga vaatame, mis juhtub, kui seda teeb. Lukas läheb duelli sellepärast, et etenduses ei selgitanud ta täpselt ära, mismoodi see elekter seal angerjas ikkagi tekib. Nii, vilgun ma. Hendriku etenduses oli küllaltki palju keemiat ja kuigi luminessents on väga paeluv, siis esimene katse jäi minu jaoks natukene nõrgaks. Tead, mis on ülesanne või? Kas need on need samad koljud, mis te suureks tegite üheks esimeseks selleks? Ei ole samad, aga põhimõtte poolest on sarnased. Kas me vaatame ära selle ja siis või sa tahad kohe rääkida? Ma ei tea, ma nagu tean, mis ülesanne on. Aga vaatame niimoodi, et ma näen ka. Lukas ja Hendrik, teie ees on... Pane tagasi. Stop. Ma pakuks, et... Need on need samad koljud, mis teil olid suurendatud. Ei ole, see ei ole. Aga ma arvan, et see alumine... Ei, ma arvan, need, mis meil on suurendatud, on lihtsalt Raid on otsinud kuskilt need. Ei, need, mis teil on suurendatud, te ju skännisite sisse ja siis skeelisite ülesse. Need ei ole need samad, tead miks või? Sest et sul on meil tookord oli õige, need loomad on tõesti erinevad, kes siin valida on. Meil oli siil, rebane, metsiga ja põder. Ja need ei ole siil, rebane, metsiga aga siin on metsiga on olemas. Nii et selle ma võisin ära tunda. Metsiga. Seal, jah. Näe, metsiga. Olgu, no vaatame ära, mis see. Lukas ja Hendrik, teie ees on 4 imetaja koljud. Teie ülesanne on teha kindlaks, kellele need koljud kuuluvad. Kas olete valmis? Jaa. Läks. Hoopkina, näid, kui palju publikut saalis. Vaata, kui hästi sa said. Täpselt kõik ju. Publikut, ma ei palju oli saalis. Väga palju publikut oli seal nagu tolli ajal ka. Ja. Ma ei teadnud, et see jäeti. Mis ma sain hästi? Sa said ilusti peale need koljud. Nii. Ja ma ei mäleta, mis need asjad seal olid, aga me võiks proovida seda teha. Sest me kumbki ei tea. Helen teab, ta on kõrvalruumis ja sama abi küsida. No, kui eeldusel, nagu mulle tundub, et oleks aus. Osaletele öeldi, kas nad on nagu scaled päriselt või mitte. Ei, need on päris koljud. Ma nii palju tean. Nad said... Sobib. No, siis me võime... Insert here, kus nad said, sest et ma seda ei tea. Ma pakun, et me võime välistada pruunkaru. Sest ma arvan ka. Mulle tundub, et siin ei ole ühtegi nii suurt. Mul on tunne, et on 2 nagu kisket ikkagi või? Ja 1-2 tükki on väga väiksed, ehk siis meil peab olema ränd, rott ja mutt, sest et teised on kõik liiga suured.
Jaa. Võib-olla metsnugis on piisavalt väike või? Ma ei tea. Ma ei tea, kui suur mutt on ikka väike äkki. Mutt on väike, mutt on väga väike. Ma olen näinud ainult seda mutiano, mis on joonistatud. Mutt on väike, ma võin sulle öelda. Tal on väga suured need esikäpad, aga ta ise on väike. Aga ma ei tea, kui suur metsnugis on. Aga ühesõnaga, need väiksed on siis need 2 väikest, nagu see ja see on siis metsnugis, randrott ja hall hunt. Väiksem on rott, come on. Nii, olgu, sobib. Ja siis meil on metsnugis ja mutt. Hall hunt ja ilves. Hall hunt ja ilves, sest need on kiskjad. Vaat, sul on kiskhambad. Ja neid püstihambaid ei ole, jah. Kopra me tunneksime suurte nende järgi ära. No üks on kass ja teine on koeraline, vaata, ja ma arvan, et see erinevus tuleb välja, et see on siis ilves ja see on hunt. Jah, ma oleks pannud just, et ilves on suurem. Kobras ei ole, metsnugis on väiksem, karu, no karu on ka variant veel. Ei ole. Ja no mets seal on need. Ja selle. Neid ei ole. Nii et siis me arvame, et see on hunt. Hunt, see on ilves, see on rott ja see on siis mutt või? Aga mutil on ka need suured hambad. Kui me näeme suurt plaani, siis me teame ära, mutil on ka suured esimesed hambad. Et me selle järgi tunneme ära, kas on mutt või on nugis. Vaatame siis. Lukas ja Hendrik, teie ees on 4 imetaja koljud. Teie ülesanne on teha kindlaks, kellele need koljud kuuluvad. Kas olete valmis? Jaa. Läks. Võistlejatele on antud erinevate loomade kirjeldused, mille seast tuleb leida siis koljude omanikud. Selles ülesandes tulevad kasuks teadmised loomade anatoomiast ning koljude tuvastamisel tuleb pöörata tähelepanu nii kolju suurusele kui ka hammastele. Päris suur. Alguses võtab mul aega, et üldpildist aru saada. See on pigem on karu. See on nii palju suurem, et see on pigem karu. Ma arvan, et ei ole karu. Ma jään ikka. Et siis hakkan mõningaid loomi välistama ja mõningaid välja valima. Stopp! Peatage lahendamine. Ma tahaks nüüd täiega, see on see koht, kus ma küsiks Raidi käest, et kui kaua see reaalajas aega võttis. Helen! Meil on Matsiga, alustuseks me tegime pakkumised. Meil on nüüd need vist juba natukene erinevad, aga meie pakkumine on, et kõige väiksem on rott. Sa ei pea ära kohe ütle, kas on õige. Et kõige väiksem on rott, siis ma arvan, et on nugis. Mina arvan, et on mutt. Sa arvan, et on mutt. Aga no ma ei ole lähedalt näinud, et ma ei tea. Ja, no me vaatame. Aga mulle tundus, et seal on nagu need muti suured hambad ees. Siis on hunt. Siis me arvame, et hunt ja siis... Ja siis Mats arvab, et on karu ja ma arvan, et on ilves. Ära sellele ei pea kohe hinnangut andma. Aga meil nüüd Hendrik vist vastab. Ei, Lukas vastab. Aga tal pole... Lukas hakkab vastama. Hendrik oma vilkus. No, aga Lukas hakkab vastama. Olgu. Ja meil tekkis küsimus, et kui kaua neil reaalajas aega läks? Sest see tundus, et see läks väga kiiresti. Ei kaua. Okei. Esimene vastus tuli väga kiirelt. Nagu väga kiirelt. Ma arvan, et see oli ikkagi nagu nii kiirelt, kui sul näidatakse. Ma ei ole küll näinud. No, sa võid näidata, see oli ikkagi... Võistlejatele on antud erinevate loomade kirjeldused, mille seast tuleb leida siis koljude omanikud. Selles ülesandes tulevad kasuks teadmised loomade anatoomiast ning koljude tuvastamisel tuleb pöörata tähelepanu nii kolju suurusele kui ka hammastele. Alguses võtab mul aega, et üldpildist aru saada, et siis hakkan mõningaid loomi välistama ja mõningaid välja valima. Et see oligi kiire vastus? Umbes nii, jah. Okei, vaatame, kuidas edasi läheb. Stopp! Peatage lahendamine. Lukas, sa arvad, et sul on koljud õigesti paigas? Jaa. See vastus on vale ja mäng jätkub. Ja nüüd ta ei saa 3 minutit vastata või? Või oli suurem karistus? See äkki oli minut isegi. Ainult 1 minut? Ma ei ole kindel nüüd. Kui võrrelda lihatoidulise ja taimetoidulise looma hambaid, siis lihatoidulise looma hambad on oluliselt teravamad.
mul on raske suuruse 3. kolju vahel valida, kas see on hallhundi, ilvese või metsja oma. Stopp, peatage lahendamine. Hendrik, see vastus on vale ja mäng jätkub. Turovski oli selle, oli küll vale. See annab sellist take-offi vibe'i, sest et võistlejad on, et nagu take-offi seda duelli vibe'i, sest teised võistlejad on taga ja need kohtunikud on seal keskel ja jälgivad kogu aeg. Tead, ma arvan, et meil see kõige väiksem, samas äkki on ikka, jah. Ei ikka, see rott on ikka väiksem ju kui mugis. Ma ei tea, nagu väga raske on, kui ei näe neid nagu suht ainult suuruse järgi panet praegu. Võin sulle öelda, et üks mahtus tikukarpi. Ei, ma tean, me nagu, suurust me näeme siit ka ja me hindame, aga ma räägin, et nagu raske on selle pealt, et me neid nagu muid, nagu, et miksed hambad on ja muud asjad, et nagu teksti ei saa lugeda, et siis on nagu suht tunde pealt. Segadust tekitab kõige väiksem kolju, sest ma ei oska seda kellegile määrata. Kellelegi. Mis tekst seal neil antud oli? Nagu, et mis alad seal tekstis on? Peatükid nagu. Peast mäletan. Mida ta sööb? Kus ta paikneb, mis ta sööb, kui suur ta muidu on. Kas me võtsime maha, alguselt me olime ka see, et mis on nagu kolju proportsioon või pea proportsioon siis kehal. Aga ma ei ole enam kindel, kas see läks. Ma arvan, mutil on suht suur kehasse nagu pea proportsioon ja seal on nugisel on, või nirgil on väiksem. Ma arvan. Ma lihtsalt otsin praegu enda selle jaoks. Suurusjärk ja mis ta sööb ja siis vaatame hambaid. Lukas, sa oled andnud meile vastuse. See vastus on õige. Palju õnne! Ja ainult esimest 2 olid vahetuses. Mul oli esimest 2 vahetuses. Ma ütlesin siin, mulle tekkis kahtlus, vaata. Nagu see karu pea tundus nii väike. Selle pealt tundus, mis me esimesena vaatasime, aga see, mis me pärast vaatasime, siis see tundus ikkagi suur. No. Olen õnnelik selle üle, kui kaugele olen jõudnud, aga tahan siiski kaugemale jõuda. Hendrik! Oli publikuga, see duelli vaatamine. Nagu kõik publika? Ehk siis kõik publik nägi ka seda, et mitu korda nad siis päriselt vastasid. Et see oli ikkagi väga... Nüüd me nägime, et nad vastasid 3, palju nad siis päriselt vastasid? Ma arvan, et vähemalt 8. Nagu 2 peale või? Jah. See ikkagi oli, võrdlemisi ikkagi palju. 8 on ikka juba päris palju kombinatsioone. Sul võib olla see, et nad ei pea erinevalt vastama. Jah, nemad ei näe vaata, mis teine vastas. Aga no... see on väga erinev tavalisest duelli dünaamikast. Sest tavaliselt sa näed alati, mida teine vastab. Et paberi pealt ei paista. Aga ma arvan, et umbes nii palju. Ja tihti oli see, et nagu üks oli vale, aga nad ei muutnud seda ühte, vaid nad muutsid neid teisi siis. Ja kuidas kontrollimine, seal kontrollimine ilmselt ei olnud teie poolest mingit tuge vaja. Turovski vaatas niimoodi korraks üle õle. Jah, enam-vähem. No me ikkagi lõpu valideerisime ära, et jah, kindlasti on õige. Et me vaatasime režiist nagu ülevalt alla ülesele ikkagi. Kust koljud tulid? Tartu Ülikooli loodusmuuseumist. Seal on väga suur kogu. Mille järgi valisite koljud? Või kes valis? Me läksime sinna, see oli selline grupitöö ja siis seal meil oli koha peal siis üks onu, kes oli juba ühe nimekirja teinud, et mis võiks olla ja siis me arutasime sealt, vaatasime, et nagu et mõni võiks olla nagu lihtsamini ära tuntav, mõni võiks keerulisem, siis me vaatasime suuruste järgi, et sa ei saaks nagu ainult teha seda vahet, et sul on, ma ei tea, karu, rebane, hiir, et et sa paned kohe ainult suuruse järgi ära. Ja siis otsisime infodokumentide poolest juurde, et mis nagu natukene tekitaks neis seda, et nad peavad mõtlema selle üle, et kui suured siis nad olla võiks või mida nad söövad.
mul nüüd oleks mõnda mutti vaja näha, sest et see mutt oli kõige väiksem praegu. No mutt Ja ongi rott oli väike. suurem. Mutt ongi väike, no. Kui väike? Ma arvan, see mutt on siuke. Ei. Selle põhjal arvad, et ta lükkab selle suure hunniku ülesse või? Ei, no ma saan aru, et nagu ma hunnik on mingi siuke ja siis ta tuleb siit nagu välja, ma eeldaks, ta on no siuke. Ongi, mingi selline umbes. No siuke. Ta seal ma nagu... eeldaks, ta pea on siuke. Seal on nagu siputav ja siis see läheb suureks nagu. Mutt on väike, jah. Vaatame lõpuni, jah. Oled teinud vägeva võistluse, kuid kahjuks sinu raketilend lõppes siin. Ma ütleks, et antud duellis ei leidnud ma õiget metoodikalt ülesande lahendamiseks. Teadusteatri etendused on selleks korraks nähtud. Rakett 69, 15. lennu 5 parimat teadusetähte võistlevad järgmisel nädalal. Kohtumiseni! Väga ilus episood, ma ei tea, kas te tegite seda märkekvarki. Me tegime, alguses ma märkasin ühe ära, aga ma siis rohkem me olime liiga keskendunud. Siin juba paistis kohe nii, et vähemalt. Siin oli väga ilusad tähtsad, olgu vaatame lõppuni ära. Väga palju andmeid. Arvatan projekti 1 riskitasemed. Raketlasi lahutab finaalist veel 3 individuaalvooru. Siin on midagi muud sarnast, mis tundub odavam. Rakendan hoopis seda. Kus enam kaaslaste abile loota ei saa. Projektiga number 2. Projektiga number 3. Projektiga number 4. Järgmisel korral tegelevad võistlejad elektrivõrgu rikete ennetamise Nii, siin ma annan kenasti pilti meie enda lauast. Siin on kõik püsti, vaata. ja kõrvaldamisega. Pane juurde, et autoavarii koos viltuspostiga. Muide, kui teie istusite seal ja aitasite neid selle teadusteatri asjaga, siis mina istusin kodus ja tegin selle projektiga number 2, projektiga number 3, projektiga number 4. Kõige andis rakett mulle meelekindluse, et mis iganes mind ees ootab, ma saan sellega hakkama. Suveks lõpetan gümnaasiumi ja teen uue tiiru tehisarolümpiaadil, seekord Hiinas. Kõigil televaatajatel on võimalus ka kodudes lahendada ühte põnevat ülesannet. Uuri lähemalt Rakett 69 kodulehelt. Kas teadusteatri episoodi kohta tuleb teil veel midagi meelde, mida võiks jagada? Vahva oli. Mul meeldis. Nii oli. Väga hea. Kohtumiseni siis järgmisel korral. Tähistage naistepäeva. Kui teil läks meelest ära ja alles praegu meie saatest kuulete, siis jõuate veel. On veel veits aega. Ja. Prisma on lahti 24/7. Jah, nii et nüüd, kuna te olete nüüd selle koha peal, kus peab ütlema lõpusõnumit, siis teil on nüüd see võimalus. Püsige uudishimulikud ja küsige miks. See on mu lemmikosa.